sinule.ee on Eesti suurim e-poodide võrgustik. Selles tootevideos tutvustame meie e-poe www.nukud.ee ühte populaarsemat toodet. Ecofier toiduained võrgus. Nüüd saad poodi, kohvikut, söögitegemist või hoopis turul müümist mängida hoopis uut moodi, sest Ecofier toiduainete komplektis on olemas rohkelt erinevaid toiduaineid, mida saad mitut moodi ära kasutada. Komplekti kuuluvad näiteks munakarp, erinevad kastmed, kana, sai ja teised toiduained. Naudi veelgi lustakamat mängimist koos vahva toiduainete komplektiga ning uuri, mida põnevat nendega teha saab. Tule külasta meid aadressil nukud.ee ja leia tutvustatud toode. Nukud.ee, sinu lapse mängunukud ühest kohast.